Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awor den Time Out nos ta papia di mundo di cricket, cricket si, aki na Aruba mes. Nan ta bai ta preparando, Aruba ta preparando pa bai participa na un torneo na Sint Maarten organisa pa Nagico. Nos invitado den prome tanda ta señores Roy Quanders cu ta president di Federacion di Cricket y señor Leroy Collins cu ta un di e motornan den mundo di cricket aki na Aruba. Nos ta bai puntra about kote kese diki nos bin bek, nos ta combersando cu tanto Leroy como Roy. Danki pa kedando ku nos. Nos ta ku señores Roy Collins i Leroy Collins. Roy, abo ta president di Aruba Cricket Association, korekto? Korekto, si, ta korekto, si. Kuantu tempu bo ta president kaba? Bon, te aña ki mi a bira president di cricket. E aña ki cricket a ègt. Mane ku e forma, no? Si, si. E aña ki nos a ègt bira miembro di ASU, nos a manda nos statuut na den bira miembro di Kamer van Koophandel. Dus pa ègt pone cricket na pia. Pasobra cricket a tin basta tempu kaba aktivo na Aruba. Si, mi sa, mi sa, mi sa. Si, pero nan no tabata, bo por bisa juist organisá. No, Leroy, Leroy tabata e hòmber, e huntu ku Shafiq, nan dos tabata bringa pa tene e cricket tòg na bida, huntu ku Asif Mohamed. Ounke mi mes no konosé Asif, si, pero bo mes sa, ora, ora, ora tin hopi hungadó ku segun nan tur nan sa mihó ta asina tin ku bai, asina tin ku bai, semper e ta pega, ta tin hopi bromamentu den dje. Ora maneha, maneha un organisashon no ta fásil. No. I foral si bo sa bo ta bo ta bo ta amigo kaba, bo ta amigo kaba di otro òf kolega den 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 tereno, anto ora bo bai forma un direktiva semper ta bin botsing, si, ta bin clash. Necesario. Roy, Leroy, you're going to Sint Maarten. How well are you prepared? Well, we are in the process of the final stages of the preparation. We train like three, four. What are the final stages? Like getting the team together in the right way and training the right way of going there How to play, how to play cricket. Not really how to play, but to In combination, so ora ki ta nos a kohe hungadornan di tur kuatro team forma un selekshon. Ke awor ke nos Ken bezig a ta escoge trainan hugadornan? Averahe, averahe di e weganan ku nos tabatin dos luna pasá. Averahe di kiko? E kampeon kampeon nashonal di Aruba. E kampeonato nashonal di cricket di Aruba. Wak, kiko un hugador di cricket mester hasi bon pa bini remarke pa manda selekshon? What do they have to do good in order to come to be, Well, be it's, part of the selection? it's based on your performance, your batting averages, your bowling averages, that we take the best and put them together and they form a selection. Do they hit the ball harder than base than in baseball? And at Or times, farther? at times, Yes. at I've times, seen, I've at seen times, yes. 400 something feet Yes. of cricket hit. They throw harder, that I know. Yeah, they throw harder. The ball is more harder also. But and the ball has a strange configuration, right? Yeah. It's not round, it's No. not square. It's I bo tin ku siña hunga, hunga ku e bala. Pa mantene pa bo tira, e bala por pika bai laga un hende, bo sa. Sí. Ta bo sa. Esei ta trabou di bowler, no? Sí, Esei ta e pitcher, no bisa e pitcher. Correcto. No bisa sa kon pa wanta bala, no? Kon wanta? Kon bo ke pa e bai, pa banda e mester bai. Mi ke pa bai duro, ki mi tin ku hasi? Flat, kuatro dede, four fingers, two fingers? No, tres fingers of dos dede. E bala ta move? Ta move, si. Abo ta un cricket hoy? No, mi no hunga cricket. No? No, ainda no, ainda no. Tempo di mi welonan nos ta hunga cricket riba veld di cricket. Ok, pero nos tata, como nan ta bisa, mi sa si palabra ki ta bon pa usa, anyway, cos di mucha anto, no? Bo ta bai, bo mayornan ta hunga, of e tempo mi welo ta hunga cricket, nos ta bai veld kuné, anto dus ora nan ta break of ora no tin mucho cos di hasi, nos ta coge bal, nos ta Mors. mors, Yeah, nos ta mors, yeah, ey ta palabra, nos ta yeah, mors yeah. kuné. Pero no, no ku mi ta hunga mes. Pero despues ku Leroy a aserká mi si mi a haña e, si mi a haña smaak bèk, no. Paso. Bo ta hasi bo papia hopi ku nan, nan splika bo e regla, e reglamento di cricket, bo ta siña apresiá. Lokual mi ta bezig kuné awor ki ta mi ta bezig ta fertale na papiamentu. Paso wak, manera awor ki na ESPN ta pasando cricket, pero hopi hende ta siguié paso nan sa e reglanan tòg. Mi ku nan. Televidente, laga nos bai time out kòrtiku asina aki. Ora nos bin bèk den segunda tanda nos ta bai tin Oman Boudou huntu ku nos. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku, den e kaso aki nos ta huntu ku Leroy Collins i Oman Boudou. Oman, Papiamento? Bo ta manda Papiamento, right? Ok, bon. Bo tende bo ta captain di e seleccion? Si, si. Ami ta, ta un honor grandi pa mi, pa mi ta e capitan di e seleccion di Aruba. Kiko ta bo tarea? Ablis? Bo tarea, your task. My task? Ok, e task di mi ta pa prepara e team pa, pasobra nos tin un torneo otro siman na Sint Maarten, si. Prepara e team den tur e basiconan, e training, e. Mas tanto e e fitness, e fitness level pasobra mayoria nos playernan ta trahando y nos tin nos tin cu stress mas riba e fitness. Si, hopi hopi mas, si. Pasobra cricket ta un ta un deporte bo tin bo tin cu bat, bo tin cu picha tambe. Bo mester picha y bat? No, si. Bo tin dos posicion. Si. Ora bo cabe bati. Bo tambe tin cu bay picha y tambe fielder tambe. Serio? Si. Bo ta mutu caminda to? Si. Anto e cos ta bati core hopi tambe, no? Si. Ari bo, si, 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 ma di para. Y bo tin para score cu sali di 660 pa 620 ke como. Si. Manera manera den baseball bo tin bo tin innings anto bo tin time out, no? Bo ta haya chance den No time out na kidenso. Den Ok. Den cricket bo no bo no tin esey. Ora un team a bati caba e otro tin mester bay filia y y bowl, no? Manera ta big pitcher. Pitcher. Si. Pitcher. Wow. Ki posishon abo ta hunga yori? Ami ta ami ta un all rounder. All rounder. Abo tambe? Si, ami tambe. Ken ta mihó pitcher den boso dos? Mihó bowler bo ta bisa no? No, e ta mihó bowler. Si? Si? Mihó di Aruba? No, no echt mihó. Un di nan si. Ken ta mihó di Aruba segun boso? Tin un par di gainan pero bo sa den tur e weganan bo sa un ta ta haya mas di e otro no. No semper un ta. So bo no no tur dia bo tin e mesun smaak of mesun style of mesun go ahead pa pa picha no. Komo ku boso bira miembro di ASI, ke ta nifiká pa boso? E ta un step grandi pa nos paso awo ki e manera e presidente kaba bisa e ta mas struktura awo pa nos i tur hende ta ta wak e e e cricket anto nan ta nan ta wak e tin organisashon awo ki. Osea boso ta bini remarke pa subsidio tambe dado Sí, momento correcto. komo komo miembro di di ASI Sí. pero e ta pa bo haya plaka e ta mara na sierto kondishonnan. Bo tin ku bai traha, bo tin ku kon bo ta prepará bo selekshonnan, ki bo tin ku hasi, kiko bo ke yega, ki nivel bo ke yega, ki kos. Mi imaginá mi tin diferente nivel den cricket. Sí, e nivel ku nos nos ke yega ta e e e mi por ta nos por yega e nivel mas haltu, pero nos por bou di yega Kiko ta nivel mas haltu? Nos ta pa yega na ICC, esei ta e e body of. E governing body of cricket. Sí, pa Caribe? Di mundial? Mundial, mundial, yes. Wow. Kon leu, kon leu, kon leu segun boso? Kon leu boso ta skat boso mes awe? No sa leu, paso pa nos yega einan nos mester tin ocho, ocho team grandi, nos mester tin team di mucha, nos mester team di muhe tambe. Tin trabou. Nos mester Laga Roy take care di esei. Nos, nos mester kuminsa un kaminda, no? Anto akinan nos ta awor aki. Ke mi ta un trabou masha duru mes. Pues bo cree cu ta hopi conoci na Aruba antes? Sí. Cuminsamentu cu Lago habri. So antes tabata tin 24 team. Na Aruba, sí, sí, sí. Cuanto, cuanto jugador tin cada team? Ok, nos, nos por bay tin 12 un team. Paso, eh, ta malo. Cada dia 11 mester ta riba veld. 288 jugador. Ta malo, un campeonato. Wow. Pero bo sa cuminsa traha riba edad mas jong tambe? Sí, correcto. Cuminsa train mucha? Uh, as we speak, nos ta bezig den diferente school. Nos ta hinka diferente. Bo sa bai school? Sí. Cual cos ke bai? Contami, con con como bai John, John Wesley caba. Aha. Anto, um, ora nos nos a bin back for St. Martin, nos a pick up, cuminsa um, sigui kuné. Ken te yudaba na school? Um, meneer, um, no su nombre que. San Nicolas? San Nicolas, sí. Wow. Televidente, bon noticia. Esei ta bon noticia di di pa tende anto di e grupo di cricket cu ni aya nan drenta scol. Si bo drenta scol bo ta drenta seki chikitina, si bo drenta seki chikitina bo ta trata riba futuro di Aruba. Riba futuro deporte, den e caso cu nan ta cricket, cu nos tin sigur cu lo bay tin acogida grandi pasobra cricket, wow, ta un di e deportenan rey, ta un top aki na Aruba. Den añanan cu Lago bin Aruba recientemente, recientemente no, nobo nobo cu Lago bin Aruba, tabatin masha masha team di cricket. Anto bisa nan tin 12 team tabatin, 24 team na Aruba. 24 antes. 24 teams, increíble. Hermanos, ami tin cu felicita boso loke boso haciendo sobre traha cu un deporte, traha cu un deporte cu bo tin cu ranca bien alto cune, e ta dificil. Ke bisa un cos mas, ke bisa danki na Jerry Rewind Shop cu ta yuda nos cu nos uniform. Pa nos bai Sint Maarten kuné. Anto e ta nos secondary sponsor pa e uniform awor aki. Tremendo. Danki na Jerry Rewind Shop. Bin ke titulo. Ok. Ok? Bin ke titulo. Thank you. Ok.